Kali ini kita akan melepas kancing laker as belakang roda L300 diesel. Simak videonya teman-teman. Karena sudah tidak bisa dilepas dengan manual, maka harus dibelah dengan blender las. Usahakan sebisa mungkin blender las tidak mengenai as roda, karena akan mengganggu saat pemasangan laker yang baru. Jangan lupa bantu subscribe agar channel ini terus berkembang. Kancing dan laker berhasil dilepas. Kemudian di asnya juga tidak ada bekas blender, sehingga bisa langsung untuk dipasang laker yang baru dan pengunci laker.